Hita pajumpah bohi ibagas borngin on, in ma bani partonggoanta, partonggoan sektor 2. Songon susunan ni acaranta na parlobei votum, ibarat ni Bapa Sintua Oha Sipayung, na paduahon mandoding, na patoluhon sibasaon, ai ma siparagenda humbani Sakaria 8 ayat 20 das hubani 23. Paopatkon mandoding, palimahon ambilan, na ibahen ni Bapak Pendeta Depri Judika Purba, paonomhon mandoding, papituhon tonggo pangapition, humbani na roh ipangintuhan nami, humbani Samas Saragih, tonggo pangapition. Paonomhon doding pasiahkon tonggo humbani tuan rumah pe, atap pe suhut. Pasapuluhkon doding, pa-11-hon tonggo panutup, atap pe tonggo patu-patu. Jadi hubani nasiam bapa inang i rumah on, atap adong na sihol sitonggohonon, sonari bere hanami ma panorang. Ya, terima kasih bani Bapak Sintua Ernest Manik. Shalom banta ganupan. Jadi parlobei terima kasih ma bani hasil silom nasiam roh hu rumahta on. Ya kan, roh. Agak bodoh. Jadi parlobei hanami minta maaf lobei dan minta maaf dalam arti partonggoanta biasa kan hari Jumat ya, hari Jumat. Tapi baju kita hari Kamis. Jadi kebetulan anakta si Evan laho wisuda. Jadi hanami mau berangkat ma Mama Katrin pakon dakdanak patar, baru menyusul hanami hari Sabtu. Nah, itu sebenarnya kita. Jadi koordinasi pakon ketua sektor, kira-kira songon aha. Rencana mau jadihkon hubani ise hita na siap manggantihon, cuman holong ate sekret apa tadi, ketua sektorta, holi adong na boi, adong na lang, jadi putuskon hita ma i rumah nami. Terlebih homa halani Pendeta Depri laho pindah homa hu Jogja, janah hanami pe lang boi roh hari Minggu, jadi padear bani ma i Bapa Sintua ningku, halani Pendeta Depri pe kebetulan lang boi hanami roh hari Minggu waktu martading hata di gereja. Ai ma. Jadi hubani Bapa Pangguan Sabat, parlobei hasehatan nami tene di rumah on. Bani parhorjanan, bani pelayanan, sonai homa horja i kantor, sonai homa kegiatan-kegiatan lain. Na paduahon, jadi adong do rencana nami laho hu Malang, mengikuti wisuda ni si Evan. Jadi patar berangkat Mama Katrin, Katrin pakon Willa. Baru hari Sabtu, baru ma menyusul hanami mandapoti sidea. Jadi wisuda i tanggal 11 Juli, hari Sabtu, Sabtu ini. Terus na paduahon, tonggo hita rumah ini tongtong gerejanta, asa boi tetap hita seia sekata bani hahurangan-hahurangan na adong. Baru jemaat-jemaat na kurang sehat, terlebih bani na matua, cuma Bapak Sintua Saragih, na baru dirawat di rumah sakit. Sonai homa bani inang Sintua Silalahi. Bani aktivitas ni mungkin fisik ni agak jarang boi martonggoan tene, tongtong bani waktu itu. Jadi ai ma ipulak hanami muse bani pembawa acara. Iya, terima kasih bani nasiam tuan rumah. Bani nasiam inang atap adong na sihol sitonggohonon bani tonggo pangapition. Bani Bapa. Iya, jadi dear ni uhur nami bani kegiatan ni Bapa Resort mulai hari Sabtu das hubani hari Minggu. Iya, sonai homa bani kegiatan ni parmingguanta tene. Jadi boi ma ni uhur nami buka hita, boi ma holi irangkum siboan tonggo Sabat tene. Sonari masuk ma hita ibagas votum. Songon tuba-tuba, introitus holi buat hubani Psalmen 136, responsoria. Ase pasirsir hita ma hadarionta, ase buka hita ma kebaktianta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Na Pansing. Sijompa bangin pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Naibata ni sagana Naibata, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Tuhan ni sagala Tuhan, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na manompa langit marhitei hapintaran, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na paheran tanoh i atas ni bah, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na manjadihon panondang na bolon, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Mangkatahon tarima kasih ma nasiam bani Naibata na i surga, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, mangkatahon tarima kasih do hanami, halani na dob ipatalar Ham diriMu marhitei hataMu. Ojur Ham ma hanami, ase tongtong ihaporluhon hanami manjalohon pakon mangkorjahon hataMu. Pasada Ham ma hanami na martumpu on, ase tongtong sada, songon Ham na sada pakon Jesus Kristus AnakMu. Suruh Ham ma TonduyMu, Tonduy Na Pansing, laho marrahut hasadaonnami, ase lambin marsangap janah marmulia goranMu marhitei goluhnami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, ipaondos hanami tonggonami on. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei dodingta Haleluya nomor 304, ayat 1 das hubani ayat 3. Sada goran na majenges, humbai ganup goran i. Goran ni Tuhanta Jesus, in do sijengesan i. GoranMu, o Tuhan, sai dodingkononku i. GoranMu, Jesus i, na pamalum uhurhi. Sonang do uhurhu, domma sonang tonduy i. GoranMu do sinjatangku, maralohon munsuhki. GoranMu, o Tuhan, sai dodingkononku i. GoranMu, Jesus i, na pamalum uhurhi. Sipaluah do goranMu, na pamonang tonduy i. Ganup rante ni sibolis, ningon Masuk kita membaca sibasaon. Ayat sibasaon ambilan ari Minggu banta bani borngin on, ibuat humbani Sakaria 8, mamungkah humbani ayat 20 das hubani 23. Sonon ma hata ni Naibata. Songon judul perikop, Bagah-bagah Hatuahon. Ayat 20. Sonon do hata ni Jahowa Zebaot: Na roh ope bangsa-bangsa ampa pangisi ni huta-huta na bolon, pangisi ni huta na sada laho bani na sada nari, mangkatahon: Laho ma hita marsombah bani Jahowa, mangindahi Jahowa Zebaot, ahu pe laho do hujai. Tongon tene, roh do magira buei bangsa, sonai homa bangsa na gogoh mangindahi Jahowa Zebaot i Jerusalem, anjaha marsombah i lobei ni Jahowa. Ayat 23. Sonon do hata ni Jahowa Zebaot: Bani ari ai tangkaponni 10 halak humbani bangsa na marbagei-bagei sahap ai ma, sada halak Jahudi bani sisi ni Sioni, anjaha ihatahon: Rap ma hita laho, ai domma ibogei hanami Naibata do hasoman nasiam. Amen. Martuah do halak na manangar hata ni Naibata anjaha na maribabaskonsi. Amen. Bani na laho manjalo hata ni Tuhan hita, mandoding hita use humbani Haleluya nomor 378, ayat 1 das hubani ayat 4. Jadi berhubung piti ni lang adong, Haleluya 378, ayat 1 das hubani ayat 4. Au idilo Tuhan Jesus, au idilo Tuhan Jesus, dodingkon hita. Au idilo Tuhan Jesus, au idilo Tuhan Jesus, au idilo Tuhan Jesus, porsansi asa idukkon au. Ge mardalan bani na golap, ge mardalan bani na golap, ge mardalan bani na golap, huihutkon Jesus in totap. Ayat 3. Jesus do marlohu, Jesus do marlohu ahu, Jesus do marlohu ahu, huihutkon Jesus Tuhanki. Das ma au hu hasonangan, das ma au hu hasonangan, das ma au hu hasonangan, rap pakon Jesus Tuhanki. Martonggo hita. Ham Tuhan Bapa nami na i surga, sihol jaloon nami hata hagoluhan, hata na mapansing bani panorang on, urupi Ham hanami marhitehon Tonduy-Mu na pansing in, boi ijalo, iarusi, tarlobih ihorjahon hanami domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Idop ma Ham Bapa. Bas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo. Amin. Horas ma banta haganupan. Buka hita ma Bibelta, Bapa Inang, humbani buku Pangungkabon, bindu 7, Mamungkah humbani ayat 9 das hubani ayat 17, janah basa hita ma hata ni Tuhan on secara responsoria. Pamungkahon. Pamungkahon bindu 7 ayat 9 das hubani ayat 17. Dear buka hita ma, sonon ma hata ni Tuhanta. Halak na tinobus humbani bangsa-bangsa. Dob salpu ai, huidah ma humpulan na banggal, na so boi bilangan ni atap ise, humbani ganup bangsa, suku, marga, ampa hata jongjong i lobei ni paratas ai pakon i lobei ni Anak ni Biri-biri ai, marhiouhon hiou putih anjaha manjolom bulung ni palem. Mangindo sora ni sidea mangidohon bani Naibatanta, na hundul bani paratas in do hatuaon, ampa bani Anak ni Biri-biri in. Anjaha jongjong ma sagala malaikat inggot paratas ai ampa inggot sintua ampa pargoluh na ompat ai, anjaha marrogop ma sidea i lobei ni paratas ai marsombah bani Naibata. Nini ma, Amin, puji-pujian pakon hasangapon, hapintaron pakon tarima kasih, hamuliaon pakon hagogohon, ampa kuasa ma bani Naibata in, sisadokah-sadokahni. Amin. Jadi marsahap ma sada humbani sintua ai, nini ma dompak ahu: Ise do siparhiou putih in, anjaha hunja do in roh? Jadi huhatahon ma dompaksi: Ham tuanku, Ham do mambotohsi. Jadi nini ma dompak ahu: In ma na dob roh humbani hamarsikon banggal ai. Domma iputih sidea hiou ni sidea, anjaha ipaputih ibagas daroh ni Anak ni Biri-biri in. Halani ai, sai i lobei ni paratas ni Naibata do sidea marugas bani arian pakon borngin ibagas rumahni, anjaha Ia, na hundul bani paratas ai ma paherbangkon lampo-lamponi i atas ni sidea. Seng be loheian sidea, lang be horahan, lang be hona milas sinari sidea, atap aha na milas. Ai parmahanon ni Anak ni Biri-biri na i tongah-tongah ni paratas ai do sidea, anjaha arahkononni do sidea hubani bah tubu hagoluhan, anjaha apusan ni Naibata ma sagala iluh humbani mata ni sidea. Amen. Ijai ma dasni. Salinari Bapa Inang hita ganupan, horas ma banta ganupan. Hata ni Tuhan nongkan ai na riap ibasahon hita, sihol manangkasi topikta atap pe temanta bani panorang borngin on, ai ma haluahon bani haganupan bangsa, keselamatan untuk segala bangsa. Halani ai, Bapa Inang, adong dua hal lobei na porlu ipatangkaskon hanami hubanta, paima masuk hita hubani teks ni ambilanta on tentang keunikan atau kekhasan kitab Pangungkabon. Na pertama, anggo lang adong kitab Pangungkabon atau kitab Wahyu, boi do hatahonon songon na gantung haganupan cerita bani Bibelta on. Mase isobut hanami gantung? Halani memang kitab Wahyu atau kitab Pangungkabon on mambaen sada balos tentang bagaimanakah akhir akan dunia ini. Kalau di kitab pertama, kitab Kejadian menceritakan tentang bagaimana dunia ini berasal, maka kitab Wahyu menceritakan tentang bagaimanakah tentang akhir dunia yang diciptakan oleh Tuhan. Coba kalau kita bayangkan tidak ada kitab Wahyu, maka ketika disodorkan kepada kita pertanyaan, sonaha do ujung ni dunia on, kita akan kesulitan menjawab itu. Nah, halani ai on ma salah sada keunikan kitab Wahyu, dan kita bersyukur dan sungguh sangat tepat secara letak pe memang pas ma kitab Pangungkabon on diletakkan sebagai kitab terakhir di dalam kitab kita. Na paduahon, ase boi lebih tangkas tongkin nari ialusi hita isi ni ambilanta on, Bapa Inang, lagi-lagi kita harus memperhatikan bagaimanakah sebenarnya sastra dari kitab Wahyu ini. Bapa Inang, di dalam Alkitab kita, kitab Wahyu masuk ma i hubani sastra apokaliptik. Aha do maksud ni ai? Ini adalah salah satu jenis tulisan di dalam Perjanjian Baru yang merujuk tentang peristiwa-peristiwa di masa depan. Aha do artini ai use? Artini sonon. Lang huboto, apakah kita sebagai manusia mampu membuat satu ramalankah itu, suatu terowongankah itu akan kejadian pada hari-hari yang akan datang? Boi do itahon hita, kita akan tahu peristiwa satu minggu yang akan datang, satu bulan akan datang, mungkin satu tahun yang akan datang. Mungkin mampu pe hita menganalisa ai. Misalnya, bagaimanakah nanti kondisi politik, ekonomi di negara kita satu bulan, satu tahun yang akan datang? Kita bisa memberikan jawaban. Ekonomi kita, politik kita akan semakin membaik atau semakin buruk. Mampu do hita memberi analisa pasal ai. Tapi lagi-lagi, Bapak Inang, kita harus tahu bagaimana kita memiliki keterbatasan di dalam menjawab itu. Keterbatasan sonaha, sonon ma, lang huboto ise nasiam, ise hita na manonton bola Piala Dunia sonari on kan? Kan bahat do sonari analisa-analisa, ise ma na monang, bangsa on melawan bangsa on, negara on pakon negara on. Kan bahat do analisa ai, au pe huanalisa monang do hatahonon, aha do ge, Jerman. Rupani kalah do. Huanalisa monang do Belanda, hape kalah do. Jadi ternyata prediksi kai pe do masalah pasal ai. Nah, itantang ma hita, ini sesuatu hal yang luar biasa, Bapak Inang. Kitab Pangungkabon atau Apokaliptik on mampu menjawab, menjangkau peristiwa yang jauh terjadi pada masa yang akan datang. Misalnya, boi do hita mambalosi, bagaimanakah negara kita ini 100 tahun akan datang? Boi do hita memberi balos pasal ai, itu masih tentang konsep negara. Bagaimanakah kita membayangkan dunia ini 1000 tahun yang akan datang? Mampu do hita menerawang itu, memprediksi ai? Saya rasa kita tidak mampu. Dan ai ma hatahonon hal na unik, luar biasa dari kitab Wahyu yang ditulis oleh Yohanes. Dia mampu hatahonon menjelaskan dunia ini pada waktu-waktu yang akan datang. Ai do artini Pangungkabon, ai do artini Wahyu. Sesuatu yang tersembunyi itu disingkapkan sehingga menjadi jelas maknanya. Sonari, husungkun ma nasiam inang lobei. Nah, sebelah konsumsi. Aduh kan, orangnya. Aduh kan. Husungkun ma nasiam. Aha do na hujolom sonari on, inang? Aha do na hujolom hanami sonari on? Hanami do, hanami. Oke, sada mik, sada nari do pe na hujolom. Aha ma na hujolom on? Ah, pada nasiam lobei. Jagul do na hujolom on. Masih lang ibotoh nasiam. Ase boi taridah, makani perlu disingkapkan. Ase boi taridah. Kira-kira sonai ma artini Pangungkabon on. Sesuatu itu terasa tersembunyi, karena itu perlu disingkapkan apa arti dan maknanya bani goluhta on. Nah, halani ai tor hita ma lobei bani teks ambilanta on, adong tolu yang disingkapkan oleh Yohanes tentang haluahon atau keselamatan domu hubani topikta on. Jadi memang Yohanes pertama, huidah ma nini. Kan on do kan? Huidah ma. Artini pitah si Yohanes das boi mangidah ai. Inilah salah satu keluarbiasaan, ya, orang-orang yang dipanggil Tuhan untuk mampu melihat apa yang akan terjadi. Aha do na idah si Yohanes on? Pangidahanni isebutkon bani ayat 9. Dob salpu ai, maksudni dob salpu aha do ai? Mulak hita hu pudi sebelum teks ni ambilanta on, bercerita tentang 12 suku bangsa Israel telah dihitung dan masing-masing memiliki hitungan yang pasti dan berjumlah 144.000 ma haganupan hatahonon suku-suku dari bangsa Israel. Apakah cukup hanya di situ penglihatan Yohanes? Tidak. Ai disebutkon bani ayat 9, dob salpu ai. Setelah dia melihat ada 144.000 orang yang telah diselamatkan dari bangsa Israel, apakah hanya itu yang diselamatkan oleh Tuhan? Dapot hita balosni bani ayat 9 on. Huidah ma humpulan na banggal. Artini di luar dari bilangan 144.000 on. Huidah ma humpulan na banggal. Bahkan halani banggalni lang boi isobutni piga bilangan ai. Na so boi bilanganni atap ise. Jadi dia melihat suatu kumpulan yang besar yang kita sekalipun tidak akan bisa menghitung berapa besarnya, berapa banyaknya. 144.000 pe ihitung hita jolma, domma loja hita. Tapi on nini adong lobih sada humpulan na banggal, na so boi bilangan ni atap ise pe. Pertanyaan ni ise ma on? Bani ayat 9 on. Roh ma nini balos ni humbani ganup bangsa, suku, marga. Artini i luar na 144.000 na isebutkon humbani bangsa Israel on. Ini bukan dari suku Israel, ini bukan dari marga Israel, ini bukan dari bangsa Israel, tapi na roh nini humbani haganupan bangsa, suku na dong i tanoh on. Jadi tori hita lobei. Setelah ia Johannes mangidah bilangan na banggal ai, aha pe na idahni use? Jongjong ma sidea nini haganupan ibagas doran ganjang, i lobei ni Anak ni Biri-biri ai, anggo isebutkon i lobei ni Anak Biri-biri ai, on tontu ibotoh hita martudu-tudu hubani Tuhanta Jesus Kristus. Jongjong ma sidea. Sonaha ma gak ni hiou ni sidea, marhiou siputih. Dobkonsi ai manjolom bulung ni palem. Mardia ma sidea jongjong i lobei-lobei ni Anak ni Biri-biri ai? Bani ayat 10. Apakah mereka diam i lobei ni Tuhan Jesus ai? Ijon isebutkon lang. Maling. Maling do sora ni sidea. Mangkatahon, manaurhon, pitah nini bani Naibata do haluahon ampa bani Anak ni Biri-biri in. Nah, adong sada pengakuan humbani bangsa na so boi bilangon ai, bahasa Anak ni Biri-biri atap pe Tuhanta Jesus Kristus ai, bani ma nini hamuliaon pakon haluahon. Bahkan lang pitah ai nini, lang pitah sidea na marrokok i lobei ni Anak ni Biri-biri ai, bani ayat 14 pe isebutkon, jongjong ma sagala malaikat. Lang pitah malaikat, jongjong ma inggot sintua pargoluh opat ai. Janah sade pe ni homa nini marrokok ma sidea i lobei ni Anak ni Biri-biri ai. Anggo bani ayat 18-hon, bani Naibatanta na hundul bani paratas in do haluahon, ampa bani Anak ni Biri-biri in, on kan ihatahon oleh bilangan na buei ai. Roh ma marresponsori ma sidea. Malaikat pakon hatahonon sintua ai, isebutkon ma bani ayat 12, Amen, puji-pujian pakon hasangapon, hapentaron pakon tarima kasih, hamuliaon pakon hagogohon, ampa kuasa bani Naibatanta in, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ai ma bagian na parlobei. Nah, aha na sihol ipadas ijon? Ternyata, Bapa Inang, domu hubani topikta panorang on, keselamatan untuk segala bangsa. Ternyata penulis kitab Wahyu sudah mengajari orang percaya di abad pertama pada saat itu bahwa keselamatan itu sifatnya untuk semua bangsa. Aha do artini ai? Artini ijai bahwa orang percaya di abad pertama dan kita pada saat ini harus bisa menerima dan memahami bahwa keselamatan Tuhan itu bukan hanya ditujukan untuk satu bangsa, tapi hubani haganupan bangsa, termasuk ma hita secara khusus bangsa Simalungun. Murah do mangarusi on? Hita mangkatahon murah do da bani panorang on. Tapi kalau kita lihat pada abad pertama, memahami bahwa Tuhan mengasihi semua bangsa, itu adalah pekerjaan yang sulit. Sekelas nabi pe lang boi tarjaloni, ihaholongi Naibata do haganupan bangsa. Tontu botoh hita do ai. Botoh hita do, sangat susah memahami bahwa Allah mengasihi semua bangsa. Sekelas nabi pe gagal do bana memahami ai. Siapa itu? Nabi yang gagal memahami bahwa Allah itu mengasihi semua bangsa di Perjanjian Lama. Yunus, kan ada kan? Nabi Yunus gagal dia paham. Dia tidak terima Allah itu mengasihi bangsa Niniwe. Dia ingin kasih Allah itu hanya untuk bangsa Israel. Bani panorang on pe, Bapa Inang, das dong ra do humada secara tidak langsung dalam versi yang berbeda. Kadang-kadang kita juga kan, kita lah bisa dikatakan, kita ingin kasih orang lain itu hanya ditujukan untuk kita. Kalau kasih orang lain itu ditujukan juga kepada orang lain, kita bisa cemburu loh. Boi do hatahonon lang tarjalo hita holong ai. Tapi bani ambilan borngin on, iajarhon hubanta untuk memiliki satu konsep pandangan bahwa cinta atau haluahon ai ibere Naibata hubani haganupan jolma dan mengajak kita untuk memiliki pikiran yang terbuka jangan tertutup, pikiran yang luas, jangan sempit di dalam melihat pekerjaan Tuhan. Na paduahon. Nah, tubuh ma nini sungkun-sungkun bani ayat 13 ai. Ise do siparhio putih in, anjaha hunja do in roh? Mereka tidak tahu sintua on hunja do nangkanai roh na buei bilangan ai. Ihatahon ma bani ayat 14 on. In ma na dob roh humbani hamarsikon banggal ai. Mereka ini adalah orang-orang yang berasal dari kesusahan besar itu dan domma iburihi. On ma penekananni, Bapa Inang. Domma iburihi sidea hio ni sidea, anjaha ipaputih ibagas daroh ni Anak ni Biri-biri in. Mereka ini adalah orang-orang yang telah mengaku, orang-orang yang telah membersihkan dirinya di dalam darah Tuhan Yesus Kristus. Berarti dong sonon use, Bapa Inang, sungkun-sungkun. Kalaulah keselamatan itu ditujukan kepada semua bangsa, apakah keselamatan itu diterima oleh semua bangsa juga? Martiru ijon diterima, tetapi harus melalui iman di dalam Tuhan Yesus Kristus. Keselamatan itu hanya boleh kita akses melalui iman kita ibagas Tuhan Yesus Kristus. On do mambalosi sungkun-sungkun. Anggo sonai do haluahon itujuhon do bani haganupan bangsa, aha ma hasurunganni? Apakah kelebihan kami orang yang telah percaya di dalam Tuhan Yesus Kristus? On ma balosni. Bahwa keselamatan itu memang ditujukan kepada semua bangsa, tetapi pintu masuknya harus di dalam iman kepada Tuhan Yesus Kristus. Ai ma na paduahon, na patoluhon, na agak lebih praktis do humbani teks na ambilanta on. Aha do artini, aha do dampakni? Anggo domma sidea nongkanai i lobei-lobei ni Naibata ai, Anak ni Biri-biri ai, aha do hasurunganni? Apakah yang akan mereka temukan? Apakah iman mereka sesuatu hal yang sia-sia saja? Toreh kita nenget-nenget. Boi toreh kita ayat 15 ini. Apa yang mereka lakukan? Orang-orang yang telah diselamatkan oleh darah Anak Domba ini. Na pertama bani ayat 15, Bapa Inang. Mardia ma nini? Oh, ayat 15. Paimadas tujuan. On sungkun-sungkun ni parsapan-parsapan ni dakdanak ma lobei on. Anggo i surga ma lobei hita. Jongjong ma hita i lobei-lobei ni Anak ni Biri-biri in. Mardia do horjanta? Mangajar pe ham i surga holi. Anggo dong parjual-jualan, marjual-jualan pe holi i surga ai. Anggo hanami pandita, marambilan pe holi ijai. Jadi mardia do hita? Mandoding-doding. Nah, i do, toreh hita lobei ayat 15 on. Oh, sederhana do aja. Ayat 15, aha ma nini isebutkon? Halani ai, sai i lobei ni paratas ni Naibata do sidea marugas. Marugas. Jadi kita ternyata bani ari ai, kita tidak diam. Tapi hita nini marugas. Hita on marugas, artinya kita marugas bani arian pakon borngin ibagas rumahni. Jadi ternyata on hita holi marugas do holi hita i lobei ni atau ibagas rumah ni Naibata ai. Nah, janah Naibata ai mardia ma holi bani iananni ai? Ijon isebutkon, hundul. Hundul ma ia nini, ipaherbangkon lampo-lamponi i atas ni sidea. Allah akan hadir bersama orang yang percaya. Ai ma na pertama. Na paduahon, apakah lagi yang diterima oleh orang yang percaya pada saat itu? Ayat 16. Tidak menderita. Seng be loheian sidea. Na paduahon, lang be horahan. Lang be hona milas ni ari, atap aha na milas pe. Pasal na milas on kan ni tangar hita do barita sonari, i Eropa nini kan lagi milas sonari. Buei nini na marujung goluh. Halani cuaca ekstrim. Jadi milas ternyata itulah sesuatu kondisi yang tidak menyenangkan. Tapi orang percaya yang sudah datang ke hadapan Tuhan itu yang beribu-ribu itu, ijon isebutkon seng be loheian sidea. Jadi anggo isebutkon seng be loheian, lang be horahan, lang hona miles ni ari, loheian, horahan pakon hona miles ni ari, ini kan gambaran dari kesusahan yang dialami oleh manusia. Kan susah dong loheian kan? Susah dong hita horahan, susah dong hita hona miles ni ari. Halani ai nini, tidak akan lagi dialami oleh orang percaya kondisi-kondisi kesakitan, kesusahan, kesulitan nialami sonon on. Mase lang loheian be nini sidea? Balos ni ayat 17 on, Bapa Inang. Balos ni ai ma nini, halani ai parmahanon ni Anak ni Biri-biri na i tongah-tongah ni paratas ai do sidea, iparmahani bahwa Allah akan menggembalakan kehidupan mereka. Dokkon sai aha, lang pitah iparmahani, ayat 17 on. Arahkononni. Nah, kan adong kan? Arahkononni do, hu dia do iarahkon on? Hu bah tubuh hagoluhan. Janah lang pitah ai, aha pe use? Apusan ni Naibata ma sagala idop. Bapa Inang, ase boi lebih bagas harusi hita on, tontu mulak ma lobei hita bani aha do na masa bani panorang na ijia. Memang kitab Pengungkapan Wahyu ini ditulis untuk orang Kristen yang sedang mengalami penganiayaan bani panorang ai. Mereka menderita, mereka mengeluarkan air mata, tetapi mulak nongkan i awal ambilan on. Johannes ingin membantu orang percaya di abad pertama dan sekarang, ingin membawa jangkauan iman kita jauh melampaui apa yang terjadi pada hidup kita saat ini. Bahwa iman orang percaya itu harus diarahkan jauh melampaui segala kesulitan, segala kesusahan yang kita alami. Aha do artini ai, misalnya ma, anggo nisebutkon kesusahan on, saya yakin kita di sini semua memiliki pengalaman itu ya. Tapi marhitehon kitab Pangungkabon on, kita diajarkan bahwa ayo, hidup beriman itu adalah ketika iman kita mampu menjangkau hal-hal yang lebih jauh dari apa yang terjadi dalam hidup kita. Kalau saat ini mata iman kita hanya mampu melihat yang terjadi pada saat ini, maka yang terjadi adalah kita bisa kecewa, kita bisa mengeluh, kita bisa menangis. Tetapi Johannes mau mengajak kita menyingkapkan bahwa kebermaknaan hidup kita ini harus disingkapkan dengan baik. Ketika kita mampu menjangkau hidup kita, menjangkau iman kita, mampu menjangkau sesuatu yang lebih jauh dari apa yang terjadi pada saat ini. On ma tugasta. On ma na sihol ipadas hubanta. Jadi orang percaya pada saat itu yang sedang mengalami penganiayaan, kesusahan, diajak oleh Yohanes, ayo lihat hidup kita melampaui apa yang terjadi sekarang. Bahwa pada hari yang akan datang, tidak ada yang sia-sia. Orang yang bertahan, orang yang hupomone, orang yang tabah, orang yang setia sampai mati itu tidak akan sia-sia iman mereka, tapi mereka akan berada di dalam keselamatan yang kekal itu. Jadi, ai ma sekedar apoh-apoh juga yang bersifat pastoral kepada kita pada saat ini. Seng be horahan, seng be loheian, lang hona miles ni ari, lang be tangis. Ini kan pengalaman yang dekat dengan kehidupan kita. Mase boi terjadi sonai ai? Karena kitab Pangungkabon, Wahyu, sekali lagi Bapak Inang, bacalah kitab Wahyu, Pangungkabon dengan semangat yang seperti itu. Ingin membawa iman kita jauh melampaui situasi yang terjadi pada hidup kita saat ini. Bapa Inang, pargogohi ma hita na laho manjalohon, sonai age mangarusi hata ni Tuhan panorang on. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih, tarpuji ma goran-Mu, Ham Bapa nami na i surga, bani haganupan pasu-pasu-Mu na domma ondos hubannami marhiteihon hata hagoluhan, hata na mapansing, na ondos hubannami, na mangajari hanami. Haluahon na domma ipasirsir Ham bani goluh nami on. Ibere Ham do bani haganupan, Bapa, pangisi ni tanoh on. Hansa memang, marhiteihon hata-Mu on, haluahon ai boi ijalohon hanami, boi hanami jongjong, marugas, masuk hubani haluahon in, ibagas haporsayaon nami marhitei Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus in. Halani ai, Bapa, anggo domma ibagas haporsayaon in hanami, aha pe na masa bani goluh nami on, iboan Ham do hanami, Bapa, na laho mangarusi in. Marhiteihon iboan hanami haporsayaon nami, pangarusion nami hubani sada hal na lebih jauh humbani aha na boi idah hanami bani panorang on. Halani ai, Ham Bapa na i surga, Mahol do mangarusi hatamu on, tarlobih laho mandalankon in. Pitah Tondimu na pansing in do mangajari hanami, agar kami mampu memiliki iman yang jauh melampaui, ya Tuhan, apa yang terjadi dalam hidup kami pada saat ini, bahwa akan ada dan sudah ada keselamatan yang sempurna itu, Tuhan, dalam kehidupan kami, dan keselamatan itulah, ya Tuhan, yang menjadi penuntun, pedoman dalam kehidupan kami, sehingga, ya Tuhan, janji-janji yang daripada Tuhan itu menghibur kami, bahwa tidak akan ada lagi kesusahan, tidak akan lagi kesulitan, tidak akan ada air mata lagi, Tuhan. Itu semua digantikan dengan sebuah kesaksian pujian kami di hadapan Tuhan. Tarima kasih, tarpuji ma goranmu, bas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo. Amin. Ia marhitei ambilanta ibagas sadari on, sai martambah-tambah ma haporsayaonta tene. Paima tonggo bani tonggo pangapition, puji hita Tuhanta marhitei dodingta Haleluya nomor 352, ayat 1 das hubani ayat 3. Kebetulan piti ni homa ni lang adong, pakai aha do, jadi dodingkon hita Haleluya nomor 352, ayat 1 das hubani ayat 3. Ai halongangan do hape, ai halongangan do hape holong ni Tuhan in, dodingkon hita. Ayat 3. Marhitei Tonduy Napansing, huboto dousangki, hutanda do sitobusan, marhitei hataNi. Tapi huboto janah porsaya bani gogohNi pakon kuasaNi, ai iparorot do tonggo uhurhu, das bai parujunganni. Pasal ita uhurta, tonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na marianan nagori atas, puji-pujion pakon tarima kasih ihatahon hanami hu Bamu Tuhan, Bapa parholong ni atei, marhitei na dob ihasomani Ham hanami Tuhan, keluarga besar sektor 2 GKPS Pontianak, mulai hun rumahnami i tongah pardalanan, ronsi boi das hanami i rumah martua on, in laho mangadangkon partonggoan keluarga sektor 2 ibagas malas ni uhur. Sonai age Tuhan, tuan rumah, na dob manjalo hanami ibagas malas ni uhur bani borngin ari on Tuhan. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan. Ibagas rumah on, Ham ma jadi pemimpin Tuhan. Sonai age keluarga na dong i rumah on Tuhan, tambah Ham sukacita. Sonai pekerjaan, kesehatan, rezeki, age sonai pelayanan, bawa kurang nami i gareja nami. Roh do hanami borngin on Tuhan, sihol ma pangekon nami, tonggo pangapition nami. Tangar anjaha marpasu-pasu ma Ham Tuhan bani tonggo nami on. Tuhan Naibata, domma itangar hanami hata-Mu Tuhan. Na dob ipadas juak-juak-Mu Tuhan, bani borngin ari on, in ma na ibuat bani kitab Pangungkabon Tuhan. Na mangkatahon tentang akhir zaman ni dunia on Tuhan. Hanami jolma na galek do Tuhan. Halani ai pitah marondos hu Bamu do hanami Tuhan. Ase Ham do menyelamatkon hanami. Ham do mengungkap uhur nami Tuhan. Ase siap hanami Tuhan menjalani parguluan on lambin na lambin borat hu lobei nari on. Janah siap hanami Tuhan, paimaon parroh-Mu na paduahalihon hu dunia on Tuhan. Sonai age Tuhan, juak-juak-Mu Tuhan, na padaskon hata-Mu, Bapak Pandita nami Tuhan, Bapak Devri Judika Purba, Ham ma nambahon Tuhan, malas ni uhur, sukacita, tongah keluarga ni sidea, sonai age pelayanan ni Bapak Pandita on Tuhan, Ham ma manambahon Tuhan. Sonai age rencana ni Bapak Pandita on Tuhan, na sihol berangkat hu Jogja bani minggu na laho roh Tuhan. In ma na melanjutkon pendidikan S2, Magister Teologia Tuhan. Hanami Tuhan, jemaat GKPS Pontianak, malas do uhur nami Tuhan manangar hata on. Janah berangkatkon hanami do Bapak Pandita on Tuhan ibagas malas ni uhur. Janah tonggo nami Tuhan, boi Bapak Pandita on i tongah pardalanan das hu Jogja ibagas na sehat-sehat. Janah boi menyelesaikan pendidikan tepat waktu Tuhan, sesuai dengan ketentuan yang ada Tuhan. Sonai age keluarga Tuhan, na mungkin menyesuaikan dengan faktor lingkungan dan faktor sosial Tuhan na dong ijai. Boi podas dia menyesuaikan Tuhan. Age niombah adik-adik Tuhan na laho sikola i Jogja Tuhan, boi sidea menyesuaikan bani lingkungan hasoman ni Tuhan, na mungkin berbeda suku dan agama. Martonggo do hanami Tuhan, halani dapotkan hanami barita malas ni uhur Tuhan. In ma na laho wisuda, niombah ni Bapak Porhanger nami Tuhan. In ma Evan Purba. Di tanggal 11 Juli di Kota Malang. Malas uhur ni keluarga on Tuhan, manangar hata wisuda humbani niombah Tuhan. Halani ai do tujuan ni hanami Tuhan na laho pendidikan di tingkat sarjana Tuhan. Sonai age dong rencana ni keluarga Tuhan na sihol berangkat hu Malang Tuhan, Ham ma mangkasomani Tuhan, ase mulai hun Pontianak das hu Malang, aha pe lang na hurang Tuhan. Sonai age rencana mulak hun Malang hu Pontianak Tuhan, janah melanjutkon pelayanan ijon Tuhan, Ham ma mangkasomani Tuhan. Janah martonggo hanami bani adik nami si Evan Purba Tuhan. Dob salosei wisuda boi mendapotkon pekerjaan sesuai dengan keahlian dan kemampuan na dob idapotni bani perkuliahan Tuhan. Martonggo do use hanami Tuhan, hubani keluarga lepas keluarga Tuhan, keluarga besar GKPS Pontianak secara umum Tuhan, janah secara khusus keluarga besar keluarga sektor 2 Tuhan. Ham ma na manjaga hanami Tuhan. Ham ma mambere pasu-pasu hubani hanami Tuhan, keluarga lepas keluarga. Ham bere kesehatan janah rajoki Tuhan. Ibotoh hanami Tuhan, jolma na galek do hanami Tuhan. Bagei do permasalahan goluh nami Tuhan. Baik masalah perekonomian Tuhan, baik masalah keluarga, baik masalah perjodohan i tongah niombah nami, Baik masalah pendidikan i tongah keluarga nami Tuhan. Tapi sada do hata nami Tuhan. Pitah porsaya do hanami Bamu Tuhan. Boi do torsada haganupan ai ibagas na dear Tuhan. Halani ai Tuhan, tetap do hanami marondos hu Bamu, Tuhan Jesus Kristus nami. Martonggo do use hanami Tuhan, bani kesehatan jemaat na dong di GKPS Pontianak on Tuhan. Iboto hanami Tuhan, setingkat jemaat mungkin terjadi intrik atau masalah Tuhan. Tapi sada do, porsaya do hanami Tuhan. Ham do paseleseihon ai ganupan Tuhan. Jadi lang mambaen hanami dao Tuhan, humbani sada keluarga pakon keluarga na legan, tapi mambaen sada tujuan nami Tuhan. Halani laho mamuji goran-Mu Tuhan. Jadi berbeda pendapat ai hal na biasa do Tuhan. Halani ai tetap do hanami marondos Bamu Tuhan. Ase tetap hanami sada Tuhan, jemaat na dong i GKPS Pontianak on Tuhan. Martonggo do use hanami Tuhan, hubani rencana pertemuan Bapa Resort di GKPS Kalimantan Barat on Tuhan. Na sihol iadongkon bani ari Sabtu pakon ari Minggu on, bani tanggal 4 pakon 5 Juni Tuhan. Iboto hanami Tuhan, pengurus seksi Bapa Resort, domma marloja-loja sidea mansiapkon ai Tuhan. Halani ai Ham do patorsahon ai ganupan Tuhan. Mungkin iadongkon hanami perlombaan-perlombaan Tuhan. Sedo tujuan nami Tuhan manorisi pemenang Tuhan. Tapi mambaen sada hanami Tuhan. Sada hanami Bapa, keluarga besar sektor, keluarga besar GKPS Kalimantan Barat Tuhan. Halani ai Tuhan, marondos hanami Tuhan, ase boi mardalan dear haganup kegiatan ari Sabtu, janah kegiatan parmingguan bani ari Minggu Tuhan, na mungkin ibobahon humbani Bapa Resort Tuhan. Ham memimpin kebaktian nami Tuhan, ase mardalan ibagas na dear, aha pe lang na hurang Tuhan. Halani ai iboto hanami Tuhan, age pe siapkon hanami pe Tuhan, sebisa mungkin, tapi ya, pitah hu Bamu do hanami marondos Tuhan. Halani ai tetap pimpin kebaktian nami ya Tuhan. Martonggo do use hanami Tuhan, bani orang tua nami Tuhan. Bapa Sintua Esa Ragi, pakon Inang Nyonya Sintua J. Silalahi. Na mungkin hurang sehat bani sadari on Tuhan. Atau mungkin halani faktor usia, Ham ma gabe tambar. Ham bere pargogoh bani sidea Tuhan. Ase tetap sidea semangat, tetap sidea marondos hu Bamu Tuhan. Halani hanami Tuhan, sihol do martumpu pakon sidea Tuhan. Mamuji pakon pasangapkon goran-Mu Tuhan. I rumah panombahan-Mu Tuhan, i gereja nami. Martonggo do use hanami Tuhan, bani situasi negara on Tuhan. Ham ma memimpin Tuhan negara nami on. Ase boi mardalan dear Tuhan. Ham ma jadi nahkoda Tuhan. Mungkin hanami Tuhan masyarakat biasa tidak tahu apa yang terjadi ke depannya. Tapi kami yakin dan percaya Engkau telah menentukan apa yang terbaik kepada negara kami, Tuhan. Oleh karena itu, Tuhan, kami berdoa kepada pemimpin kami, Tuhan. Dari pimpinan tertinggi maupun pimpinan terendah di negara ini, Tuhan. Berikan kebijaksanaan, Tuhan Yesus. Ase boi sidea memimpin negara nami on ibagas kemajuan, Tuhan. Tuhan, boto hanami, bahat dope dao sipadasan nami bagas tonggo nami on, Tuhan. Tapi porsaya do hanami, Tuhan. Sebelum hanami mangindo hu Bamu, domma iboto Ham aha na iporluhon hanami, janah aha na terbaik ibagas goluh nami. Tapi atas ai ganupan, Tuhan, iboto hanami jolma pardosa do hanami, Tuhan. Bahat do dosa nami, Tuhan. Bahat do pelanggaran nami, Tuhan, na marhitei parsahap nami, parlahou nami, pikiran nami. In ma na mambahen borit uhurMu, Janah mambahen borit uhur hasoman nami, Tuhan. Halani ai, Tuhan, parlobei tongon hanami dosa nami na banggal in, ase talup hanami roh, janah talup hanami manjalo pasu-pasu na humbamu. Tarima kasih ma, Tuhan, on ma tonggo nami, na mungkin daoh humbani hata sempurna. Halani ai sempurnahon Ham ma ibagas Goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Raja Sipagoluh hanami. Amin. Paima tonggo humbani suhut atap pe tuan rumah, mandoding use hita humbani Haleluya nomor 386, ayat 1 das hubani 3. Haleluya 386, ayat 1 das hubani ayat 3. Biar waktu kebaikan. Ham Bapa nami na i nagori atas, na pansing janah tong Tuhan tempat nami mangadu-adu hu Bamu. Tarima kasih banggal, ihatahon Bamu Tuhan, barang panorang na jenges hubannami, ai ma na Partangguan nami sektor 2 bani portibi on Tuhan. Terima kasih Tuhan, domma roh hasoman hun rumah ni bei Tuhan, ai ma laho roh hu rumah nami on Bapa. Terima kasih Tuhan, bagas malas ni uhur sidea roh, sonai homa age hanami na manjalo. Bapa, domma tongon hanami hatamu na pansing in, ai bani pangungkapon Tuhan Wahyu, na bahat bicarakan akhir-akhir zaman Tuhan. Ase boi ma tongon on boi iilhami hanami, janah ipardagingkon hanami, janah boi manjadi satu bahan bani pemikiran nami, ase boi tong hanami tetap lebih orot roh hu Bamu Bapa. Bapa, sonai homa Tuhan, martonggo do hanami Bapa, bani pendeta nami, Pendeta Depri Judika, terkhusus Tuhan bani borngin on pakon keluarga na laho pindah Tuhan hu Yogyakarta, ai ma na laho melanjutkan pendidikan Tuhan. Terima kasih Bapa, domma ijawab Ham sada cita-cita ni keluarga, terlebih bani Bapa on, ai ma na laho pendidikan lanjut Tuhan. Tongtong do iondos hanami sidea hu Bamu Tuhan, sonai das mulai pardalanan berangkat hari Senin Tuhan. Sonai homa das holi i Jogja, boi mamulai sikolah pendeta nami pakon dakdanak ijai Tuhan, ibagas na marlas ni uhur. Terlebih hubani inang homa na mandihuti atau mensupport Bapa on untuk kuliah Jogja. Sonai homa Tuhan bani paroh ni pendeta nami, pendeta baru, Pendeta Sinaga Bapa na roh hu Pontianak on na laho melayani Resort Kalimantan Barat, khusus ni KPS Sintang Bapa. Sai marpasu-pasu ma Bapa hubani haganup pelayanan ni Bapa on, ase boi ma homa semakin besar GKPS atau Resort Kalimantan Barat on, terlebih ai ma holi i Sintang, sonai homa pelayanan Singkawang pakon i Pontianak Tuhan. Sonai homa Bapa hubani orang tua nami na roh ijon, terkhusus ma hubani orang tua nami Bapa Sintua L. Haloho Tuhan. Terima kasih Bapa. Roh Bapa on i rumah on, ibagas hatuaonni, hubani hagalekon ni badanni, tapi parpala-palai do roh Tuhan hu rumah on Tuhan, ai ma partonggoan. Janah halani terlebih halani tangar makanan nami on Pendeta Depri Judika na laho pindah Tuhan. Parpala-palai makanan nami roh Tuhan. Ia Bapa, bere Ham kesehatan lebih hubani makanan nami on Tuhan. Halani botoh Ham do tangkas terang bahwa Bapa on juak-juakmu sebelum ni adong i GKPS Pontianak. Sonai homa Tuhan, martonggo hanami bani jemaat-jemaat sektor 2 khususnya na lang roh borngin on Tuhan, mungkin beraktivitas, ala kurang sehat, sai tongtong do sidea iondos hanami. Bapa, tongkin nari na laho mulak pe tongkin nari jemaat rumah ni bei Tuhan, sai bere Ham ma tongtong istirahat na jenges, janah boi hanami tetap semangat, energi Tuhan untuk patar malahoi horja nami. Jolma na galek do nami Tuhan, bahat dosa nami, hanami Tuhan, bani pangabak nami, mungkin bani parsahap nami, atau mungkin palakah nami, na lang botoh hanami, na mungkin mamboan halak mambuat ni uhur Tuhan, manjadi batu sandungan bani hasoman. Ajari Ham hanami Tuhan, sehingga hanami ase boi Tuhan, ulang dong saling menyakiti di antara hanami. Halani haganup in Tuhan, dos do hanami i lobei-lobei-Mu. Jalo Ham ma tonggo nami Bapa, ibagas goran Anak-Mu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 340, ayat 1 das hubani ayat 3, irik patumpu hita galanganta. Haleluya 340, ayat 1 das hubani ayat 3. Ondoskon bani Jesus haganupan diringkon, Ia do pasangaponku, sadokah ni goluhkon. Ondoskon ma, ondoskon ma bani Jesus Sipaluah, Huondoskon bani Jesus haganupan goluhkon, iadingkon ganup dosa, huihutkon Tuhan in. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Huondoskon bani Jesus horja ampa uhurhon, roh ma Ham Tonduy Napansing, sai urasi uhurhon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami, ampa galangan na niondoskononnami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihonnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Horas banta haganupan. Ya, jadi sonari serahkon hanami ma hubani ketua sektor selanjutnya.